E wonnerschéine gudden Owend, ech free mech iech ze begréissen. D'Rentrée vum Maart mécht den Ufank vun eiser Emissioun vun haut. D'Saison geet erëm un op enger neier Plaz. An ech mengen, déi nei Plaz, déi ass net esou schlecht. Se ass zwar noutgedronge gewielt, well, wéi Der alleguerte gesinn hutt, si gréisser Aarbechten, déi mer op der Place de l'Indépendance maachen zu Mamer, déi ginn och séier virun. A wann dat alles sollt riicht ausgoen, wat ech hoffe mat dem Chantier, da kënnte mer dat packe fir Nationalfeierdag. Mir ginn awer keng Garantie. Mir sinn duerfir noutgedrongen haut bei de Kinnekspont komm, zesumme mat der Madame Guden vun dem Lëtzebuerger Maartverband a mat deene villen Händler, déi hei sinn, a mat Iech natierlech alleguerten och. Si frou, dass et déi x-te Kéier ass, dass mer eis hei zesumme versammelen, eng Kéier am Fréijor an eng Kéier an dem September, nämlech fir d'Hierschtsaison. A wa mer gesinn, dass och erëm esou vill Maarthändler derbäi sinn, dann hunn se de Mutt zu Mamer net verluer. An de Mutt hu se net verluer, well se och eng gutt Plaz hunn. An déi Plaz hei, déi huet den Avantage, dass se zwar net an dem Zentrum vun der Uertschaft läit, mee se läit op jidde Fall niewent der Haaptverkéiersachs a freides owes fueren der méi hei lanescht wéi duerch de Kär vun dem Duerf. Dofir, wann dat sollt esou unhalen, wäerte mer déi heite Plaz bäibehalen. An dat wäerte mer selbstverständlech kucken no Récksprooch mat de Leit vun dem Maart. Mir sinn och frou, dass mer d'Veräiner erëm bei eis hunn, net nëmmen d'Veräinsvertrieder haut de Mëtteg, mee och déi, déi fir d'Iessen an d'Gedrénks all Freideg suergen, wa Maart ass. Dee Maart, wéi gesot, ëmmer den éischten an den drëtte Freideg vun dem Mount, ofwiesselnd. A mir sinn och frou, dass mer erëm frësch Wuere kënnen ubidden, sief dat Fleesch, sief dat Geméis, sief dat Blummen, sief dat Oliven, Sief dat Hunneg an allerlee och Gedrénks vun dem Caroline vu Kielen, hu mer de Gros hu mer opgezielt, bis donidder zu de Kleeder déi direkt an der Entrée sinn. Op jidde Fall alle Maarthändler wënschen ech dat Bescht fir déi nei Saison. De Veräiner wënschen ech all Guddes, dass si och dat maachen, net nëmme bei gudde Wieder, mee och bei schlechtem Wieder. Am Wanter steet sech natierlech manner gutt do, wéi wann et gutt waarm ass. An de Placeur, deen elo méi gefuerdert ginn ass, fir d'Stänn op dëser Plaz ze placéieren. Mee placéieren, dat geet gutt, mee gerecht maachen, ob jiddereen zefridden ass, mee ech hunn den Tour iwwer de Moart gemat, si sinn zefridden, also huet e seng Saach gutt gemat. A léif Clienten, wann der Äech wëllt eng Freed maachen, da kommt bei dësem herrleche Wieder op de Moart, wou der wou ëmmer jidderee gutt gelaunt ass, d'Leit déi de Moart besiche kommen, wéi och d'Personal hannert deene verschiddene Stänn, déi iech gär a frëndlech zerwéieren. Dir als reegelméisseg Cliente musst dat jo am beschte wëssen, et ass bal wéi e Rendez-vous mat engem Frënd oder enger Frëndin. Dir kënnt hei och e puer Wuert matenee schwätzen, och wann et net nëmmen ëm d'Geschäft geet. Mee e bëssi Reklamm muss ech awer maachen, Hei fannt der gutt a frësch Liewesmëttelen, vill Geméis aus eegener Produktioun, Geméis, Planze fir an der Zär fir elo wou et nach méi kal nuets ass, Mee duerno kënnt der se och an de Goart setzen. Fleesch vum Bauerenhaff. An elo fänkt och erëm déi nei Grillsaison un, mat deene gudde Koteletten, Speck an esou virun. Selwer gemaaten Hunneg, Bio-Eeër, Téi, Viz, Gebeess, Branntewäi, Likören, Kamellen a selwer preparéiert Oliven an nach vill aner Spezialitéiten um Olivestand, Kéis an Uebst an vill Zorte vun Zoossiss ass doënnen och en neie Stand a Kleeder. Här Buergermeeschter, ech soen Iech awer och villmools Merci fir déi Reklamme wou Der maacht fir de Moart, wéi Panneauen opstellen, Flyeren ausdeelen, Clientskoart an haut déi Ouverture. Ech bedanke mech bei all onse Sponsore vum Moarteverband, well mir als Verband hunn och vill Onkäschten a mir kënnen nëmme mat Ären Don'en existéieren. Also Merci un all déi Gemengen, déi äis ënnerstëtzen, d'Spuerkeess, CLC, Transfert Minka an Provençale. A Merci léif Clienten, well ouni Client kee Moart. D'Sécherheet vun de Seniore war de Sujet an enger Konferenz am Mamer Schlass. D'Mamer Televisioun war mol bis laangscht kucken. Wat ass e Senioresécherheetsberoder? Op déi Fro gouf et am Kader vun der Senioresécherheetskonferenz am Mamer Schlass eng Äntwert. De Senioresécherheetsberoder ass an alle Fäll kee Professionellen. Et gëtt Wäert op déi sougenannte Selbsthilfe geluecht. Also am Kloertext, Seniore fir Senioren. Well doduerch en natierlechen Zougang zu der jeeweileger Generatioun besteet. D'Police ass zoustänneg fir d'Ausbildung. Dat war esou, dat bleift och esou, well et ass e Projet vun der Police. D'Police huet deen initiéiert. An et ass elo net, datt dat iergendzwousch iergendeen dat Konzept iwwerhëlt an dat da vermaarte geet. Dat geet net. D'Police ass ëmmer nach zoustänneg fir d'Ausbildung. Mir maache souwuel Ausbildung wéi Weiderbildung. Dozou komme mer och nach. Den SSB, also de Senioresécherheetsberoder, ass also e Bindeglied, wéi een dat op Däitsch seet, tëschent der Police, den Institutiounen an de Matbierger, wat ganz wichteg ass. Wat sinn d'Ziler vun deem Konzept? Mir probéieren, fir doduercher d'Sécherheetsgefill vun de Leit objektiv a subjektiv ze stäerken. Dat heescht, mir ginn de Leit wichteg Tuyauen, wéi se sech selwer ofséchere kënnen, sief et géint Bedréiereien, sief et géint Abroch, sief et géint déi ganz Panoplie vu Saachen, wou mer hunn. Mir ginn och Tipps, wéi ee verschidde Schied ka vermeiden, wéi een einfach vermeide kann, dass zum Beispill agebrach gëtt, wéi ee vermeide kann, dass ee bedru gëtt, respektiv wéi een dat Ganzt agrenze kann, wéi een de Schued sou minimal wéi méiglech hale kann. Do steet et nach eng Kéier, et ass eng Partnerschaft tëschent Police-Institutiounen an de Bierger. Dass et geet drëms, fir do e Joint ze maachen, dass ëmmer een un deen aner kënnt. De Senior vun dobaussen huet vläicht Angscht, fir direkt bei d'Police ze goen, e kennt awer een SSB, erzielt deem säi Problem an den SSB geet entweder mat em bei d'Police oder geet a senger Plaz bei d'Police mol nofroen, kënne mer do oder dat. Dorëms geet et. Et geet och drëms, fir Hemmschwellen ofzebauen, genau dat, wat ech elo gesot hunn, Wann deen eelere Mënsch dobausse fäert, fir direkt bei d'Police ze goen, kann e sech u säin SSB wenden, deen en da kennt. Et ass Fréijoer an de Buergermeeschter Gilles Roth war fir eis an Natur kucken op Plazen, déi mer vläit net esou oft gesinn. E wonnerschéi Plaz hei zu Mamer op der Drëps. Eng Plaz, déi an de siwwenzeger Joren amenagéiert gouf, wou Honnerte, fir net ze soen Dausende Leit schonns gegrillt hunn. Eng Plaz, déi ëmmer erëm opgesicht gëtt vun de Leit ronderëm d'Stad, vu méi wäit a virun allem vun de Mamer Leit. Dir gesitt déi herrlech Natur, déi et hei gëtt, mat dem Waasser, der Kielbaach, déi bëssen hei ënnendrënner op der bekannter Thillsmillen an d'Mamer leeft. Eng Plaz, Drëps, déi opgesicht gouf schonns vun dem Josy Barthel, deen hei an dem Mamerdall seng Ronne gedréint huet, sech virbereet huet op den 52 er. Olympiasieg zu Helsinki, eng Plaz déi opgesicht gouf vu ville Mamer, den Nic Frantz deen hei schonn de Bierg eropgedréckt huet, Cyclocross herno ass hei gefuer ginn a virun allem gëtt reegelméisseg hei vun eise Schoulkanner a vun den Neigebuerenen gi Beem gesat fir déi flott Allee déi eropgeet op Mamer rëm ze beplanzen. Eng Plaz déi awer och genotzt gëtt vun ganz ville Leit déi iwwert de Summer hei grille kommen. Fester ginn hei organiséiert an dat alles am Kader vun dem Naturreservat Mamerdall. Duerfir däerf hei keng ëffentlech Sanitäranlagen, déi un de Kanal ugeschloss sinn, mee mir maachen dat mat Dixien, déi opgestallt ginn an et gëtt alles esou gemaach, dass d'Natur an de Mënsch hei matenee kënnen zesummeliewen. Hei si mer op der Fluchtbuerg, eng Plaz, déi net ganz vill Leit hei an der Gemeng an doriwwer eraus och an dem Land kennen. Awer eng Plaz mat enger grousser Geschicht. Schonn an der virréimescher Zäit ass d'Fluchtbuerg hei, en Deel, deen niewent dem Plateau vun dem Juckelsbësch läit, ëstlech geleeën, op der Kopp iert et erof an de Mamerdall geet, bekannt. Et ass eng Plaz, wou an der virréimescher Zäit Leit Schutz gesicht hunn, fir Ugräifer kënnen ze entfléien, duerfir den Numm Fluchtbuerg. Dir gesitt hei hannendrun eng Rei vu Grief, wou ee sech konnt verstoppen. An Dir gesitt, dass haut déi Plaz hei ronderëmmer aménagéiert ass mat engem klengen Dësch a mat enger Beschreiwung hei vun dem Service Conservation de la Nature vun eiser Naturverwaltung. Dat ass alles, fir déi ganz pittoresk Plaze bei eis an der Gemeng Mamer en valeur ze sëtzen. Deen eenzegen Hoken, einfach fir heihinner ze kommen ass et net. Zu Fouss geet et wuel am beschten. Kuckucksblummen um Weekend vu Pällemsonndeg, dat hunn der vill vun iech schonns laang net méi gesinn. Abee, hei zu Mamer an dem Engelsratt, do steet däers alles voll. Eng eemoleg Planz, eng eemoleg Plaz. Den Engelsratt zwëschent der Kap a Mamer ass u sech en Naturreservat. E Reservat, wat awer vu ville Spadséiergänger reegelméisseg dagdeeglech genotzt gëtt. An e Reservat, wat fir d'Gemeng eigentlech och e ganz grouse finanzielle Wäert huet. Kuckt nëmmen déi Eech hei, e Wäert vu geschate 1.500 Euro, eng Eech. Där stinn der Honnerten hei. De geschate Wäert vun dem Engelsratt, wat eleng d'Holz ubelaangt, läit bei haut 6 bis 7 Milliounen Euro. Am Sënn vun der Natur huet d'Gemeng awer viru Joren decidéiert, dëse Reservat zäitweileg als sougenannte Forêt en libre évolution, dat heescht, hei gëtt net gehaen, zu dësem Zäitpunkt der Natur ze iwwerloossen. Kommt eng Kéier sonndes mëttes, an der Woch oder ëmmer wann der Zäit hutt, dës herrlech Géigend besichen. Sief et fir Fitness, sief et fir Spadséiergank oder einfach nëmmen fir d'Natur ze genéissen. D'Natur besteet aus Beem, Planzen, Wise, Grieser an d'Natur besteet awer och aus Déieren. Schutz vun den Déieren, Schutz vun de Kammolchen, dat hu mer hei op dem Uert genannt Schaatzert, dat läit zwëschent der Kap an Holzem. Dräi Uertschafte bei eis an der Gemeng, Mamer, Kap an Holzem, déi hu mer haut och an eiser Sendung gesinn. Hei de Schaatzert, e ganz speziellen Uert, dee bekannt war niewent Häbecht vun iwwer 20, bal lo schonns 25 Joer hier, Dir kënnt Iech erënneren, eng grouss geplangten Industriedrecksdepot sollt heihinner kommen. Abee, d'Bierger hu sech deemools dergéint gewiert. Haut huet d'Natur dee Buedem zréck, deen hir sollt entzu ginn. Hei de Schaatzert, en eenzegaartegt Gebitt. Kommt a kuckt iech selwer, wéi schéin d'Natur hei zu Holzem ass. Dir Dammen an Dir Hären, léif Spectateure vu Mamer TV, mir hunn haut erëm den Optakt gemaach, fir Iech niewent deene ville Beiträg, déi Mamer TV bréngt, iwwer dat gesellschaftlecht Liewen, iwwer dat Gemengeliewen, iwwer déi Aweiungen, iwwer déi nei Saachen, déi mer an der Gemeng hunn, fir Iech och d'Natur vun där 28 Kilometer grousser Gemeng Mamer méi no virzestellen. Plazen, déi vill vun den 10.000 Awunner, déi mer bal zu Mamer hunn, net kennen. Plazen, déi vill doriwwer raus, déi Dir eis nokuckt, net kennt. Abee, dat wëlle mer an den nächste Sendunge verdéiwen. Duerfir bleift drun an, wéi gesot, Mamer TV. De Cabaret Feierstëppeler ass zu Holzem opgetrueden. Vill Spaass! Mir sinn haut den Owend zu Holzem. Et ass schonn eng länger Zäit, dass mer net méi heihinner komm sinn. Dat heescht och, dass mer scho länger Zäit kee Cabaret Theater méi als Kulturkommissioun haten. Dofir sinn ech besonnesch frou, dass mer dat haut mol nees eemol op eisem Programm stoen hunn, mat eigentlech ganz gudde Kollege vun eis, mat dem Grupp vun de Feierstëppler, mat engem ganz flotte Programm. Al ginn ass näischt fir Feichlinger. Dir wësst, dass mer traditionell scho säit 8, 9 Joer d'Feierstëppler regelméisseg bei eis op Holzem komme loossen. Engersäits, Holzem ass e ganz schéine Sall fir Cabareten ze spillen, anerersäits d'Feierstëppler, mat deene mer eigentlech ganz flott Lienen iwwer déi lescht Joren opgebaut hunn an déi mer eigentlech ëmmer ganz gären hei bei eis an der Gemeng empfänken. Wéi gesot, mat engem ganz lëschtege Programm. Al ginn ass näischt fir Feichlinger, ech hunn et gesot, e Programm, wou se sech bësse selwer op d'Schëpp huelen, wou se weisen, dass ee sech net ëmmer soll ze vill eescht huelen. Dat Ganzt ënner anerem mam Lucien a Rom Schleimer, mam Lil Feinen, mam Claude Thommes, dee matspillt, deen awer och d'Regie gefouert huet. An ech sinn iwwerzeegt, dass dat en Owend ass, deen de Leit ganz gutt wäert gefalen. Al ginn ass näischt fir Feichlinger, déi ginn lo en neie Wee. An dee féiert net an d'Altersheem, dee Wee geet an d'WG. D'Lucie. Hien ass bestuet, heiansdo verbruet, säi Mann, dat ass de Claude. Si hunn, wéi soll ech soen, naja, net grad dee beschte Stot. Al hunn ech do eraus gesi wéi d'Bambi an dem Ken. Mäi gudde Mann, deen dréit mech dach all Dag op d'Hänn. De Claude säi gudde Mann, ob deen dat dann genee esou gesäit, well hien ass scho genervt, dat kann ee soen, vun Zäit zu Zäit. Dat heescht vun Zäit zu Zäit, hatt dreift mech stänneg op de Bam. Ech droen et net op d'Hänn, ech huelen et op den Aarm. Al ginn ass näischt fir Feichtlinger, mir ginn no en neie Wee, an dee féiert net an d'Altersheem, dee Wee geet an d'WG. Dann ass do d'Marie-Jeanne, wou ass et dann? Hei kënnt et ugedanzt. Hatt huet e gudde Stot, mam Romp huet een d'Gefill op d'mannst. Dat ass well mir zu zwee ëmmer déi selwecht Meenung hunn. Si mir eis mol net eens, hëlt hien meng Meenung un. Dee Clevere gëtt no, sou seet een do, mee et kéint och sou sinn, datt eenzel Leit méi al an dobäi och gedëlleg ginn. Wat mécht dann eiser een net alles fir dee léiwe Fridd, dass een am Alter halt déi Diskussioune midd. Al ginn ass näischt fir Feichlinger, mir ginn lo en neie Wee, an dee féiert net an d'Altersheem, dee Wee geet an d'WG. De Rosch ass e Pedant, bal emmerdant, geet all Mënsch op de Geescht. Mee 't ass net weider schlëmm, well 't hëlt hie gläich scho kee méi eescht. Déi rengsten Anarchie, déi herrscht dach hei no e puer Deeg. Wa kee fir Uerdnung suergt bei eis an der WG. E Single, dat ass d'Lill, ëmmer um Dill, mee guer net gär alleng. T'ass ëmmer op der Sich, Hemmungen huet hatt leider keng. Dat hei ass keen Vapeur, ech weess genee wat ech gär hätt. Wa mir een Typ gefält, da geet e mat an d'Bett. Al ginn ass näischt fir Feichlinger, mir ginn eisen eegene Wee, an dee féiert net an d'Altersheem. Ok, ok, ok. Ah Freck, wat hunn ech de Réck esou wéi. Nach eng Nuecht schlofen ech net méi op enger Matrass. Dann ass den houere Roger d'Schold, wëll deen drop besteet, dass heen d'Zëmmeren hei am Haus verdeele muss. Mäi Gott, fir déi puer Stonnen, wou mer ënnt luchen, war dat dach awer elo net esou schlëmm. De Roger ass ee Pedant, dee geet mer scho ferm op d'Nerven. Wann et mir nogaang wier, da wier geloust ginn, an et hënt scho jiddwereen a sengem Bett kënne schlofen. So, ech fannen et ewer méi spannend, mol net a sengem eegene Bett ze schlofen. Ah, pass op, dat mat deem Verlousen ass esou eng Saach. Stell der mol vir, däi Lucien hätt een anert Zëmmer gezunn wéi s du. Da wäers du schéi gezunn, wann hatt mat engem aneren ee gezunn hätt. Bass du e Schäiss do schwätz! Als Koppel zitt een natierlech een Zëmmer zesummen. Komme mer dann elo zur Zëmmerverdeelung. Also. Marie-Jeanne an Ron, Äre Wee ass am Fong ganz einfach, Dir gitt zur viischter Dier eran, Dir gitt d'Trapenhaus erop iwwer de Palier, do ass direkt dat éischt Zëmmer lénks. Et ass, opgepasst, d'Klënsch quiitscht e wéineg an d'Dier léisst sech och net méi spären. Et ass awer dat gréissten Zëmmer, et huet och en eegent Buedzëmmer. Opgepasst, am Buedzëmmer ginn d'Rollueden nit méi rof, ginn d'Rollueden nit méi rof a vum Balcon aus, deen do laanscht d'Buedzëmmer féiert, Do heet en awer eng gutt Vue op de Gaart. Do ka mer jo neiter ginn. Sou, mir kéinte jo nuets ëmmer de Schaf virun d'Dier récken an d'Fënster vum Buedzëmmer einfach mat Brieder zouneelen. Lo weess ech awer net, ob dat sou eng ganz gutt Iddi ass, dat mat deem Scheefréckelen um Parquet an Neel a Klappen. Nee, also ech Et weess war e nit. Witz, Rosch. Et wäert scho keen eis klauen. Et Gutt. kuckt bestëmmt och keen eis eppes ewech. Lil, du gees dann zur baussester Dier erop, direkt d'Trap erop an do laanscht de Palier, laanscht d'Buedzëmmer, dat ass dat allerlescht Zëmmer hannen lénks. So geet et nach! Ech war dat Zëmmer kucken, 't ass dat klengsten Zëmmer an dat mat deem klengste Bett. Du bass jo och dat klengst am Haus an du bass eleng. Jo, an sou engem schmuele Bett sinn d'Chancen ewer och ganz grouss, dat ech wäert eleng bleiwen. Mengt ass anscheinend bësse méi grouss. So, an aus deem Bett bleifs du gefällegst eraus. Wou huet den Här Chefkoordinator da geduecht, dass ech a mäin gudde Mann nächtege kënnen? Dozou wollt ech elo just kommen. Also, Lucienne, du an de Claude, dir schlooft dann zesummen an deem Zëmmer. Seriö? Cool. Da sinn ech awer elo berouegt. Dir leit zesummen an deem Zëmmer vis-à-vis vum Buedzëmmer, dat der awer nit leng benotzt, well all déi aner Wat? Eist Zëmmer? Mir wäerten dat jo hei fir eis leng hunn. D'Buedzëmmer mat der Dusch. Dat kënnen all déi aner benotzen, ausser d'Marie-Jeanne an de Ron, déi jo d'eegent Buedzëmmer hunn. Gutt, da gi mir eis alt elo mol ariichten. Jo, an du, Rosch? Wat ass mat mir? Du, wou schléifs du dann? Ech, nu waart, ech mengen, do ass mir awer elo e klenge Mësselen erlaabt. Ech zéie mech dann och mol a meng privat Gemächer zréck. Komme mer zu gläich nach engem ganz Wichtegen Dossier, et ass natierlech just eng Ébauche, wat da elo zum Beispill de Botzplang betrefft. Rosch, da fänk du mol mam Kichebuedem un, deen hott eng Botz batter néideg. Effektiv, dee läit voller Bananneschuelen a Kürbiskären. Net ze gleewen, wat déi Veganer een Dreck produzéieren. Wéinst ernieren déi sech nohalteg? Nohalteg, dat ass och alt erëm sou e Wuert. Wat heescht dat iwwerhaapt? Dat heescht Sustainable Development. A wat heescht dat? Dat heescht Nohaltegkeet. Also ech fannen déi Idee guer net sou schlecht fir sech vegetaresch ze ernähren. Mir kënnte jo eventuell zwee oder een Dag an der Woch op Fleesch hei verzichten. Dat war eis Emissioun vum éischte Mee 2017. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.